بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، له الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وبه المعتصم من الأهواء والبدع المضلة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير، رافع الإصر والأغلال، الداعي إلى خير الأخلاق وأيسر الأعمال. اللهم صل وسلم وبارك على خير خلقك نبينا وسيدنا وحبيبنا محمد وعلى آل محمد. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ar adijja báiyain, muhtaram samiin, aijja roibar, 29 Cabanor 29 tarík, 1445 hijrir mazé onorar samne Allah subhanahu wa taalar karam ar fozol loiyóre 20 lombor doros loiyóre ailam. من سلسلة دروس الإرشاد إلى صحيح الاعتقاد, 20 lombor dorosor unwan الغلو في دين الله, Allar dinor mazé gulu gora. Allar din ibar sima óilde, ibar mem miza óilde اليسر ورفع الحرج. Asanir sáte din ibar mazé guzoron, asanir sáte din iba felon, asani ikhtiyar goron, bedun haraj edde ba asase inottú dure tákon. Allar din ibar mem simot óilde ar ummot ibar wasatiya, dormiyani, naam dormiyani. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس وما جعل عليكم في الدين من حرج. Toi Allar dinor mazé tocoddud gora, gulu gora, had tajawuz gora, yián óilde sobse dhoóñr biyaram. Ze biyaramor mazé añárar age zeén ahle kitab guzori giyói, ítara hoijjíl. Ze biyaramor duara ítara din, duniya, ahérat beggún hárai felaiyé, nauzubillah. Toi musolmanor bútore becbák musolman kadiman wa hadisan, furana zomana lóti aij foijjonto asé, faza, e biyaram ibar mazé mubtala ói giyói. Allar nobi beca beci huciyar goijjíl. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame beca beci huciyar goijjé añárare Allar dinor mazé gulu no goríballa. Gulu mani had tajawuzi gora. Ki gora za? Had tajawuzi gora. Córiyotor ziba had asé, iba tajawuzi gora, ibar nam óilde gulu. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. Allah hoódde endilla gorí Allar dinor istiqamot ói táko, tuñí de tuáñr atba zeén asé ítara. Zendilla Allaye amor goijjé, had tajawuzi no goijjó. Toi Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé, Ahl Kitabor cánor mazé beca beci ayat ókkol nazil goijjé. Er bútore ayat iba, يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم. Ó Ahl Kitab, tuáñra Allar dinor mazé, tuáñrar dinor mazé had tajawuzi no goijjó, gulu no goijjó. Gulu hoóde iba beci dhoóñr biyaram, ziba niki kufur de cirikor doroza, kufur de cirikor doroza, gulu. E Rasul sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútore cirik, kufur goille de doroza yiánottú gulu. Bout dhoilla gulu asé, gulu kulli, gulu juz'i, gulu i'tiqadi, gulu amali. Naam, inshallah, moddo hotár mazé aibo beggún. Toi ayat ibar mazé يا أهل الكتاب, khitab zodi Ahl Kitab olla óileyo, mogor moksod ite Allar nobir ummotore tahzir gora, huciyar gora. E biyaram yián no goríballa, غلو في الدين. غلو في الدين beci bura. يا أهل الكتاب, ó kitab wala, tuáñrar dinor mazé gulu no goijjó, غير الحق, nahak, ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا, endilla hodún koum ziín niki húde tahkikan gumra ói giyé goi, ítarar fisali, ítarar ahwa, ítarar hotá, ín no mainno, ín no fúinno, ítarar fisé no zaiyó, ziín niki húd gumra ói giyé, wal iyadu billah. Ziínar akida bigara ói giyé goi, ziínar amol borbad ói giyé goi, ítara húde borbad, borbad óiye de borbad óiye, وأضلوا كثيرا, beca beci Allar bonda ólore ítara gumra gorí felaiyé. Ere icára ítara ziín ulama ókkol accíl, ítara ziín boro boro hasti ókkol accíl. إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا, ítarar akabir ókkol, ítarar hoór. Hóde ítara húde gumra, ar zonoré gumra gorí félaiye, saiyó, ítarattú baisso. فضلوا عن سواء السبيل, Allar ziyán uzu rasta asé, yíanottú ítara lori giyé goi. Ibá Suratul Maida, 77 lomboror ayat. Toh zeén niki hoiyí, ahlul kitab ítara bout dhoilla hód tajawuz goijjé, ér bútore sobse dhoóñr hód tajawuz goijjé de Isa aláihis salamor mosalar mazé. Nasaraye Isa aláihis salamor mutaallik endilla hód tajawuz goijjé de, íbar madah de, íbar taarifor mazé, íbare nubuwotor dorojattú tulte, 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 Allar dorojar mazé tuli félaiye, nauzubillah. Ilahiyotor dorojar mazé tuli félaiye. Toh tulonor baade ítara eddurór mazé bos no goré, ya ítara ziín ulama ókkol asé, ahbar ókkol asé, ítara ziín ruhban ókkol asé, ítara loi giyé, ya ítara cánor mazé hód tajawuz goitte goitte ór bikká tulte, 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 ismotor dorojar mazé tuli félaiye, ítarare ambiya mursalinor dorojat tuli félaiye. Hondilla ítarare andi taklid gorí félaiye, andi taklid sirif ambiya Rasulullah jaiz de, serzominor mazé ar honikalla jaiz nái. Andi taklid endilla goijjé de, subhanallah, ítarar ulama, ítarar murubbi ókkole ziyán hoiyé halas yían. Ítara halal hoilé halal, ítara haram hoilé haram. Ítara hoiyé de yían din, hók ók batil ók, ikká no sa. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Só báiyain, hoto boro dhoóñr biyaram. الغلو في الدين. Hód tajawuz gorá. Allah hóde ítarar ahbar de ruhban, ítarar ulama ókkol, ítarar ubbad ókkolore Rob banaiyé hóde, nauzubillah. Hondilla Rob banaiyé, zeén hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam saf gorí hoór, yani ítara ze honó ekkán mosalar mazé hukum boyan goijjé, yían haram, e hoiyé halas, e dillot yían haram. Asmanottú nazil ói fán hotá yían. Yían halal, halas, e dillot yían halal, asmanottú nazil ói fán hotá, hók né, batil né. Allaye córiyot nazil óiye de, córiyot mutabek óiye né hotá no sa, ikká no sa, bas andi taklid halas. Ar imam sábe hoiyé halas, yían din. Yían din halas. Íbarot andi taklid, Allah hóde ítara, ítarare Rob banaiyé de, wal iyadu billah. Ibá óilde gulu fid din. Allaye beca beci huciyar goijjé. Yar baade Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beca beci huciyar goijjé, zeén niki hoiyé gulu hoddé ibá sobse dhoóñr doroza kufur de cirikor, wal iyadu billah. E naam. Toi ayat ín, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم, endilla يا أهل الكتاب لا تغلوا, aró asé asharatul ayat, ziín niki asolor mazé ahlul kitabor cánor mazé nazil óiye, walakin murad Allar nobir ummotore mauiza gorá, tahzir gorá, huciyar gorá. Ó biyaramor mazé no foribólla, ze biyaramor mazé ahlul kitab foijjé, ó biyaramor mazé mubtala no óibolla, ze biyaramor mazé ahlul kitab mubtala óiye. Hádis ibá fúno. Ze hádis Imam Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah taala riwayat goijjé, endilla Ibn Khuzaima wa endilla aró Imam An-Nasai, sóhi sanad loiyóre. Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhuma, Hajjatul Wada mazé gura accíl, takriban 10-12 bosóijja fua, 12-13 bosóror toré gura. Hajjatul Wada mazé hádis ibá riwayat gorér, hóde Rosul sallallahu alaihi wasallam añáre mataiye, Abdullah, ikká aiyó. Hoóñtte Muzdalifattu, Muzdalifar mazé thóri baade biyane jamarator uzu bacá dibar age biyane. Ibáre gadat jam'u, gadat yawm jam'a bóla hoó. Hóde Abdullah, ikká aiyó. Fójoror nomaz tomaz foriyóre biyan óiye, bel uçíbar age. Hóde ikká aiyó. Hóde yiántu Allah uggwá fattór fañçá dibó. Fattór jamrar maribólla. Hóde Allah uggwá fattór fañça hoiyé. Ibá fattór fañçaiyóre diyé Rosul sallallahu alaihi wasallam átor mazé. Hottóttor hóde, فلقطت له حصيات من حصى الحدف. Gura gura sona asé de, sonattú ar ekka ekka dhoóñr. Gura gura, dóro oñlor matá, oñlor matá zibá un mula asé, mazor oñlor mazé un mula fan fan dóro nai. Ettóttor fattór udu feñça feñçai Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mubarak átor mazé raikké. Raikké Rosul sallallahu alaihi wasallam fattór uzu sar. Essát fattór uzu sar, essát ummotor uzu sar. Baade dhak diyé nobiye, ze nobir áte asé haji ókkol asé, tará beggúnore dhak der, fúno, نعم بأمثال هؤلاء فارموا وإياكم والغلو في الدين. Ya Allah, fattór. Zaiyóre jomarátoré maribóu de hodún fattór, hátta hátta fattór maribóu diya. Nobiye hoódde, fúno, naam, ói, ettottór fattór loiyóre dola maribá de aijja. Fattór deikkó né yá? Añára tuáñde fattór ziín degór, ettottór fattór, yáttu aró dhoóñr dhoóñr noloiyó. Nobiye hoódde, yáttu aró dhoóñr dhoóñr noloiyó. بأمثال هؤلاء, ettottór iín loiyóre aijja tuáñra dola maribá de. Baade hoódde, وإياكم والغلو في الدين. Allar dinor mazé gulú nogoijjó, hód tajawuzi nogoijjó, yáni fattór yáttu aró dhoóñr dhoóñr noloiyó. Subhanallah. Summa subhanallah. Só hodún fattór báiyain, ziín dola maribóu de fattór. Iín honó nomaz ó no, zakat ó no, ruza ó no, hój ó no. Hodún fattór, nobiye hoódde fattór ettottór maribá de, yáttu aró dhoóñr loiyó mani, tui Allar dinor mazé hód tajawuzi goijjó diya. Subhanallah. Fattór. Yá onorá dekór, háji ókkole hottottór fattór ókkol mare, bas giyé zuta mare, bas giyé galali gore, hín beggún hód tajawuzi, auzubillah, hín beggún gulu fiddin. Nobi hoódde yáttu aró dhoóñr loiyó mani fattór, Allar dinor mazé hód tajawuzi goijjó. Tó keén de Allar dinor mazé hód tajawuzi goillé, nobi ailló tó boyan gorér. فإنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. Tuáñrar agor ummotoré kiyé hálak gorí felaiyé de hoi faro né? Nobi hoódde tuáñrar agor ummotoré hálak gorí felaiyé de, borbad gorí felaiyé de, dóngco gorí felaiyé de. Ítarar duniya ahérat borbad gorí felaiyé de, الغلو في الدين, Allar dinor mazé gulu goijjé de yáni. Nauzubillah. Ibá hádis sahih. Hádis رواه أحمد والنسائي وابن خزيمة وغيرهم بسند صحيح. Cúndor gorí taammul goró báiyain. Hodún fattór dola maribóu de. Jomarátoré. Nobi hoódde yáttu aró dhoóñr loiyó mani tui Allar dinor mazé hód tajawuzi goijjó de óiba, Allar dinor mazé hód tajawuzi gorón mani duniya ahérator mazé borbad ói zongói. Ya Allah, hoto boro hotá. Ótolla Abdullah bin Masud radiyallahu taala anhu báiye hámica hádis ibá riwayat goittó. Ze hádis Allar nobittú ibá nizor hane fúinni. قال النبي صلى الله عليه وسلم: هلك المتنطعون، هلك المتنطعون، هلك المتنطعون. Hoódde tanattu goré de Allar dinor mazé ibá hálak ói giyé goi, Allar dinor mazé tanattu goré ya hálak ói giyé goi, Allar dinor mazé tanattu goré ya hálak ói giyé goi. Tin motta gorí hoiyé. Ibá Imam Muslim rahimahullah, endilla Imam Ahmad bin Hanbal, sóhi sanad loi riwayat gorér. Imam Nawawi alaihi rahmatullah tañí hoitó de eçé tanattu'ur murad, zetará niki odor baáre tacaddud goré, taammuk goré, ze niki ahlul kalam asé ya, ahlul falsafa. Beci taammuk goré de, beci gehrir mazé zaito saá de, endilla hód tajawuzi goré ókkol, zubani ók, fi'ili ók. Imam Nawawi hoódde itará murad hádisor mazé, nauzubillah. Allar dinor mazé gulu aró dui kisim. Uggwá gulu i'tiqadi, akidar mazé. Ibá hoódde gulu kulli, nauzubillah. Ar uggwá hoódde gulu juzi, zibá amolor mazé, ibadator mazé gulu gorá. Tó Allar dinor mazé gulu gorár bútore amoli ibadati gulu. Anas bin Malik radiyallahu taala anhu riwayat gorédde, tinnó manúic Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibir hañsé accíl. Góror mazé nobi no accíl, bibi accíl. Dorozar baáttu dhak diyé, hoódde añárar ma, ji, hoódde añára tuáñrar hañsé aiccí de ekkán sual goríbolla. Ki sual? Hoódde Allar nobiye góror mazé hodún ebadot goré. Nobir ebadotor kammiya, ebadotor kaifiyot no. Hodún ebadot goré de. Hodún nofol diya nomaz foré de. Hodún ruza dóre de. Hodún tosbih goré de. Hodún tahlil goré de. Nobi hodún ebadot goré de. Bec ebadot. Tuwar di tará. Ebadotor kaifiyot no. Ótolla sobse dhoóñr biyaram báiyain, añára kaifiyotor uzu no sai, kammiyotor uzu sai. Kam no, kaif. Sual goijjé, bibi juab der. Hóde, edún ebadot goré de hóde añára no dekí. Aksar de góror mazé bibi indor mehnotor mazé táke, bibi indor ham goré, bibi indor musaada goré. Sóolottú dud duwe, hósor fálaile iín silai de. Mane aksar bibi indor mehnotor mazé táke. Toi kene kene ruza dóre, maze maze baade ratiya aram gore, gúm za, gúmottu uçí tahajjudor nomaz fore. Almuhim, nobir amal in boyan goijje. Itara ekzonor cehara ekzone sair hoódde hoódde, zar hadisor maze asé, تقالوها، فلما أخبروا تقالوها. تقالوها mani ekzone ekzonore hoódde, hoódde añára de beci ebadot gorí, añára buzilam de 24 gonta ebadot gorat táki, ken nobi hísabe. Añára thákilam de daily ruza dóri. Añára thákilam de Rosul sallallahu alaihi wasallame ebe nomaz fori fori táke, zikir gorat táke, ar hono ham no gore en buzilam. Toi añárar buza mutabek de nobir to hono ham de nai, nobir ebadot de beci hom, en hoór تقالوها. Toi itara yó maze tin zon asé, ekzon ekzonore hoór. Foila nombor uwá hoódde, نحن، أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم؟ Hoódde añára hoçé, nobi hoçé baiyan? Toi nobittú keéngori ebadot gora forer? Nobir jonnot guarantee. Íba nobi, íbar agor guná, fisor guná, beggún Allah maf gorí diyé de. Toi nobittú keéngori ere ebadot gora forer? Ebadot añárattú gora forer de, añárar hono guarantee nai. Añárar hono guarantee nai. Añárattú gora forer de ei duún ebadot. En hoiyóre ar ekzone hoódde, hoódde, wá ki sóiyi, أما أنا فأصلي الليل أبدا, hoódde aziya lóti añí rait rait bóut tahajjud nomaz forim de. Ecár nomazor baade, foroz baade de, fojor adan de, bana nomaz forat tákim de. Bos, rait íba Allalla buli ere kurbani. Ar ekzone hoódde añí din íba Allalla kurbani gorí felaiyum. Din din bóut ruza, daily. أصوم الدهر, dahr mani bosór tiya. Daily ruza tákiyum de. Ruza eri diya bazi no óibo. Ar ekzone hoódde añí cádi biya no gorí, aziya lóti añí cádi no goríyum. Kiyá cádi goille bóle mosruf ói zagói manúic. Hoódde añí cádi no goríyum. Ar fura zindigi rait din, tuáñra de bana borat goijjé, ekzone rait loi, ekzone din loi. Añí rait din, dinó Allalla kurbani gorí felair, Allalla wokf gorí felair. فلا أتزوج أبدا, cádi biya no gorim, halas, Allalla buli kurbani gorí felair. نعوذ بالله. Itara buzér de, añára bála ham gorír, Allar razi gorír. Itara e rastattú neli giyé goi de honi fare. Nobi yián ahérottú hoibo, tuáñra rastattú neli giyé goi. To Rosul sallallahu alaihi wasallam zette aiccé, nobir bibiye hotagún hoi di, hoi di itara tui no manúic accíl, endilla endilla sual goijjé, mui endilla endilla hoiyum, itara endilla endilla hoiyóre ehón neli giyé goi. To rawiye hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam ek second góror maze no táke, dhang gorí neli giyé. Neliyóre manúic beggún mosjidor maze joma gorí waz gorer. To ki hoiyé ere hoódde, hoódde añár hañsé tinno manúic accíl. Añár górwalir hañsé tinno manúic accíl, endilla endilla hoiyé, endilla endilla juab diyé, endilla endilla itara plan goríyóre giyé goi, hoódde fúno, ó añár ummot ól fúno, Allar zator kosom gorí hoir añí. Nobiye hoódde, إني لأخشاكم لله. Sarzomin iyanor maze moddol Allaré dhora de honi kiyé? Moddol Allaré dhora de, moddol Allaré sine de, moddol Allaré mane de, moddol Allar itaat gore de, sarzomin iyanor maze nai. Moddol taqwadar, parhiz, amol gore ya, sarzomin iyanor maze ar no faiba. Nobiye hoódde, أخشاكم لله وأتقاكم لله, hoódde, walakin fúno, hoódde añí ruza dóri, nam hoódde ruza dóri, kene kene no dóri. Kene kene dóri, kene kene no dóri. Yián óilde añár sunnot. Baade ratiyor nomaz. Añí ratiyor nomaz fori, walakin gúm zai, gúm zaiyóre, gaare aram diyóre, gaare aram di uçíyóre, añí tahajjudor nomaz fori, وأصلي وأرقد. Baade bibiyaindóre cádi gorí, bibiyaindór sohbot gorí, bibiyaindór fuañti táki, bibiyaindór hukuk gula fura gorí. Nobiye hoódde, iín óilde añár sunnot. Toi añár ummotottú añár sunnotor fise fise aá foribó. Ar zodi tará nobi maredde óile añár sunnotor uore sola foribó. فمن رغب عن سنتي فليس مني. Zibáttu añár sunnotor gom no lager, añár sunnotor ador no lager, añár sunnotor fosón no lager, oinno sunnot ektiyar goittó sar, halas. Yián íbar ektiyar. Oinno sunnotor uore zagói, íte añár bútore ar no táibo. Nobi hoódde íte añárar bútore ar no táibo, فليس مني. نعوذ بالله, hoto boro waid. Ulama ókkole hoódde ki, ze hono amolor maze nobiye waid yián fúnaiye, فليس مني lofzo yián, buzíba de ham yián kobira guná. Toi só ítara, subhanallah, aijja honó zena goríbolla program goijjé de, suri goríbolla, dhahati goríbolla, giboti goríbolla, maincóre zulum goríbolla, la, ítara tin zonor murad Allahre razi gora. Ítara tin zonor murad iman loiyóre mora. Ítara tin zonor murad kene bec ham goríyore jonnotor mazé ala ala manzil hásil goríyum. Niyot bála, erada bála, walakin zette amol golot ói giyé goi, nobir torikar hélaf óiye, nobiye hoódde ítara goijjé de yián kobira guná, nauzubillah. Kiyá? Bedat de yián bidun cek kobira guná. Toi hulasa bayan ibá óilde al-guluwu fid-din, Allar dinor mazé gulu gora, ibadator mazé, amolor mazé, nobir rastattú neri zongói mani tui bec ibadot goijjó mani tui Allar dinor mazé tajawuz goijjó. La, nobi age zaite no saiyó. Nobi ibá añárar imam, añára muktadi. Añára zodi imam boni nobire muktadi banai dile, yián beci dhoóñr golot ham óibo. Nobire muktadi banai añára imam bonito saiyí dile nobir, yián ken óibo? Dhoóñr ekkán yián jarima fil Islam. La, añára muktadi táki, nobire hámica imam rakí. Nobiye goijjé de yián goró, no goré de yián no goró. Nobi ziyán zaiyóre tiyai yián tiyó. Nobi ziyántu soille yiántu solo. Bas, nobi ziyán goré endilla. Sahaba radiyallahu ta'ala anhum hondilla gorí nobir taklid ama goijjíl, zuta loiyóre nomaz foré, sahaba keram beggúne zuta loi nomaz foijjé. Adá adi nomazor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam zuta kúli félaiye, sahaba kerame kúli félaiye. Nomazor baade hoódde, tuáñra zuta finnila, zuta kiyólla kúli félaiyó? Hoódde, ya Rasulallah, añára kessú no sini, añárar ham tuáñra addi taklid goró. Tuñí zuta finíyore tokbir banai, tokbir goijjó, zuta finíyore tuñí nomazot goilló, añárar ham taklid gorá. Añára e zuta loiyóre nomazor mazé goillí, tuñí adá adi nomazor mazé zuta kúli félai, añárar ham adá adi nomazor mazé zuta kúli félan, añárar ham tuáñra andi taklid gorá. Tuñí kiyólla kúillo, hon wajaye kúillo, añára no sini, añárar ham andi taklid gorá. Tuñí goríba de yián goríyum, tuñí no goríba de yián no goríyum. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam kúci ói ítaralla dua goijjé, hoódde añí zuta kúli félai de endilla endilla karon. Hoódde añár hañsé Jibril aiccé, Jibril añáre hoódde tuñí zuta finnó de yiánor mazé najasot baijjé, nafak baijjé, zuta kúli félo, añí kúli félai. Baade nobiye hoódde sahaba keramore hoódde tuáñra endilla zuta loiyóre nomaz foitto sódde óile, foila zutar tolottú saiba, zutar tolor mazé honó najasot baijjé de óile, meçir mazé dholiba. Dholiyóre najasot izala gorí zuta loiyóre nomaz foijjó, zuta loiyóre nomaz foijjó, zuta no kúillo. Ena. Toi aksar ulama, zen rabbaniyin, ahlus sunnat wal jamaar ulama, salafiyin ulama, ítara yián saf gorí hoór. Ze 73 gua firkar mutalik Rosul sallallahu alaihi wasallame añárar hóbor fúnaiye, hoódde añár ummoti ba muúntu zaiyóre 73 gua firka óibo, kintu 72 firka jahannamot zaibo, hoódde 72 gua firka ziín jahannamot giyé, wal iyadu billah, ítarar main sobob ki hobar né? Ítara Allar dinottú neli zaibar, siratal mustaqimottú lori zaibar main sobob óiye de al-guluw fid-din. Hás gorí al-guluw fil i'tiqad. Akidar mazé zodi ítara guluw goijjé, ítara kene giyé goi? Allar dinottú, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahih manhajottú neli giyé goi. Jahannami wala giyé goi. Kulluha fin-nar illa wahida. Toi bái, yián hulasa gorí hoór, guluw dui kisim, cúndor gorí fúinno. Al-guluwul kulli al-i'tiqadi. Guluw kulli bole hoó i'tiqadi, wal iyadu billah, ze guluwor duara manúic Islamottú neli zagói. Ar uggwá asé de guluw juz'i, juz'i, ziba amoli. Zeén yar age añí misal diyí, tinnwá sahabar hadis. Masalan, guluw kulli i'tiqadir misal, endilla i'tiqad gora, Allah hár zagar mazé. Allah, nauzubillah, zat loiyóre hár zagar mazé asé, endilla i'tiqad gora, ibá guluw i'tiqad. Ziyánor duara Islamottú manúic neli zagói. Ar endilla i'tiqad gora, wal iyadu billah, Allah todún kutub abdal asé. Allah todún kutub abdal asé, zendilla niki sufi ókkolor i'tiqad. Allah to kutub abdal asé, ziínore Allaye kown iyanore tasarruf goríbolla lagai diyé. Hoóde ítara hoóde kown iyanor mazé tasarruf goré, zeén sufi ókkole hoóde, añárar akabir ókkole, añárar auliya ókkole koborottú táire hoóde tasarruf gorí fare, nauzubillah. Iín hodún guluw i'tiqadi, ziyánor duara insán Islamottú saf gorí kharij ói zagói, kafer ói zagói, wal iyadu billah. Al-guluwul kulli bole. To guluw juz'i amali, misal niki, zeén ete Mesal niki, zen e tinnúa sahabir hadisor mesal dilam, ze tará Rosul sallallahu alaihi wasallamor bibir hañsé aiyóre sual goijjé nobir abulor mutaallek. Ibá juz ameli bola hoó. Ziyánor duara insán Islamottú no nole, walakin ekkán zoriya bone, wal iyadu billah, cirik kufuror. Toi gulu fiddin goribar bout dhilla asbab ókkol asé. Bout dhilla asbab ókkol asé. Ér bútore sobse dhoóñr bura sobob óilde Allar dinor modde gulu goribar, Allar dinoré no buzón. Makasidul Islam, makasidul ceriaré no buzón. Ínoré nawakif ón. Sunnotore kama hok no buzón. Kuranor tofsirore nizor hawa loiyóre, nizor monco loiyóre tofsir gora. Kuranore Kuran loiyóre tofsir no gora. Kuranore Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot loiyóre tofsir no gora. Kuranore sahaba keramor nusus loiyóre tofsir no gora. Kuranore mon zekka tofsir gora, mon zekka buza, zen niki Hawarij ókkole kúb Kuran fore, walakin Kuranore mon zekka buzito sa. Endilla niki zamanor maze zen Kurani ókkol asé, ítara yó Allar dinor maze gulu gori félaiye. Toi nusus, baaz októr maze nusus zahir mutaarid aiyé. Ínore jama gori no zanon, ínore, yani, kaifiyatul jam, ínottú jahil tákon, wal iyadu billah. Ín óilde asbabul gulu fiddin.